Ain, kamu denger gak perut Aa kayak lagi konser rock? Sama Ai juga dengar suara Esti lagi manggil nama Ai dari dapur. Ai, minum aku. Aman nih, sepertinya Teteh Lala lagi nggak ada di rumah. Kalau Aa minum seteguk, batal nggak ya? Jangan. Tapi coba deh kamu bayangin, manisnya sirup dicampur dengan dinginnya es. Pasti segar. Jangan kita harus kuat. Ada Teteh. Ayo, kalian lagi apa? Teteh. Enggak teh, ini Azmi lagi kompres dahi pakai timun. Biar otaknya nggak mendidih. Kalian sabar ya, sebentar lagi azan maghrib. Alhamdulillah. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله